Nɛr malä kɛ nhiam kä nath diaal kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, bia kä mal kä Nuer Online TV channel. Ɛn dämandu ni cäŋ Kuɔth Nyiɛk mi lɛ nɔŋ ruacni, ban ti diaal kɔn la̱t korin banɛ kɛ liŋ kɛn. Ɛ rɛy lär ti bi kɔn kɛ liŋ ti banɛ ruac kɛ kui̱ kumɛ SPLA-IO. Kɔn in kɔn ciöt yɛn la̱t, banɛ kɛ liŋ kɛɛl. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 7 kä pay 1, ruɔ̱n 2026. Banɛ tin kɔn tuɔɔk banɛ kɛ ŋa̱c. Gua̱a̱th ɛmɛ, jɔw ban liŋ kɛ nhiam ɛnɔ kɛ kui̱ kumɛ SPLA-IO. Ban lat ni riɛk ɛ dan ci tuɔɔk kamdiɛn kä Bentiu, banɛ jɛ liŋ kɛɛl, banɛ kul wee kɛ lɛr kɔ̱kiɛn. Rɛy wec kä Bentiu kulɛ la rup kɔni kä lɛr, kɛ jɔw ëë ca lat ki mëë ca report, wa ci dec ni SPLA-IO cikɛ gaak kärɔ̱diɛn. Cikɛ gaak kärɔ̱diɛn, kä mɛn gaak kɛnɛ. Wa diɔ̱ɔ̱c jɛ gaak kɛn kɛ guäth da̱ŋ rɛw. Gua̱th nhiam ca lat ɣöö tëëkɛ kuäär mi ca woc. Mɛ rɛwdɛ ca lat ɛn ɣöö ɛ kɛn dee ko̱r dee jɛ kap. Dee jɛ kap gua̱th dan ɛn te dee ni Kiir Mayardit tekɛ thi̱n la Nuääri kɔ̱kiɛn kɔn in cuŋ kɛl kɛ Kiir. Riɛk ɛmɔ tuɔɔkɛ kä Rup Kɔna kiɛ Rup Koŋ. In gua̱th dan ti ji̱ SPLA-IO tekɛ thi̱n. Mëë ci wa cikɛ ruac ɛn ɣöö ba kumɛ kap ko̱r, la ko̱r da nɛy ti kɔn tekɛ lɛr. Cɛ te nɛy ti ca ji̱ lo̱k ɛn wen ɛmɔ, ɛ kɛn ca ko̱r ca ji̱ bi kap. Kɛn nɛy tekɛ lɛr ca bi kap ko̱r. Kɛ ɣöö kɛn Nuäär tin te wi̱ni mi cuc kɛn. Thil kɛ kuän mi cam kɛnɛ. Cuc kɛn kɛ buɔth. Kä kɛn bänä tekɛ rɛy pi̱i̱ni. Ŋäc kɔn pi̱w. Tekɛ rɛy pi̱i̱ni. Kä na kɛ nyɔc di̱i̱t nyɔc tëë thi̱n gua̱th mi, ciaŋ bɛ jɛ lɔ̱ŋ, ciaŋ bɛ jɛ kɛ pi̱w tëëk na kɛ kɛ. Nɛmɛ ɛ wa kɛ kui̱c mɔ cɛ tekɛ disagreement ni kam kua̱r SPLA-IO kɛnɛ dec ni kiɛn. Ruacɛ dɔ̱diɛn jɛ nɛ. Ca wee nɛnɛ tëëkɛ kuäär SPLA-IO dɔ̱diɛn. Ca lat ɣöö jɛn ca jɛ woc. Ca jɛ woc kuäärä. Ca jɛ ka̱p piny. Kä ca rɔ̱diɛn ca kuany mi dɔ̱ŋ dee gua̱dɛ. Ji̱ kɔaarɛ tin te kɔɔrɛ ci kɛn ɛ lo̱k ɛn ɣöö ka̱pkɛ kuääriɛn ka̱pkɛ jɛ piny. You know, ɛ raan tëëkɛ supporter. Ci ca go̱r ɣöö ba jiök ɛn ɣöö lɛl ben piny. Then ci wut Nuäär ɛmɔ cɛ lo̱k ɛ ben piny. Jɛn ca jɛ dee woc baaŋ. So ɛn wen ɛmɔ, kɛ jɛ rual ɛ nɛn kɔn ɛmɛ. Ci ko̱r yɛ tuɔɔk ɛn wen ɛmɔ. So mɛn tuɔɔk jɛn ɛ, mɛn dee kɔn diaal kul, dee kɔn kul ɛ ŋa̱c. Mi lat kɔn ɣöö ci ji̱ SPLA-IO cikɛ nyiŋ kiɛ dec ni kiɛn banɛ kɔn car kɛ nhiam ni ɣöö ɛŋu mi tuɔɔkɛ, what was the cause of this conflict kiɛ this disagreement between them? Mɛn tuɔɔk thi̱n kɔn ŋäc kɔn kɔn Nuäär ci kɔn ko̱r mi baŋ ci kɔn a tɛɛr kä ci kɔn gua̱c lɔrä baŋ jɛn ɣöö gua̱c na. Kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti te rɛy naath ti dɔ̱ŋ tekɛn ka agenda diɛn dɔ̱diɛn mi lät kɛn mi mɔ agenda ja̱a̱ni. Ɛnɔnɔ. Kɛ nhiam mi dee na ko̱r, mi cual i̱ kuäär la ja palkɛ. Kɛ kuäär thilɛ mi no̱o̱ŋɛ. Dee yɛn ko̱r ni yɛn kɔn tɛr mi kɛ yɛn ɛ te wä ko̱r. Then after that dee yɛn mɛ da̱a̱n lat yɛn ɛ kui̱ kuäär dee yɛn lɛ bi jek jɔk. Nɛmɛ kɛl. Ɛn ji̱n kuäär bä ɛ jiök ɛn ɣöö bini. Ɛ ji̱ woc kɛ ram woc ɛ ji̱ woc ɛ ko̱r wä na ko̱r thil gua̱w na thi̱n this time. Nobody is being paid. Kɛ yio̱w thil ram moc kɛ yio̱w. Ɛ ci na cikɛ riɛn dee näk kɛ ta̱a̱ mɔ mi ci na nyiŋ kɛ jɛ mɔ. So nɛmɛ kɛl, mi ca lat ɛn ɣöö cɛ riɛk cɛ kɛ nööŋ. Mɛn a diɛn bä gua̱a̱th mi di yɛn nyɔk ŋäcni. Ɛn ɣöö mi ca lat ɣöö ka̱pkɛ di̱c ni SSPDF ka̱pkɛ kɛ ko̱r. Yes, mi ɛ ko̱r of course nakä na. Cɛ dee kɛn ci na riɛn gaŋ dee na rɛ gaŋ, 'cause mi cɛ bɛc puɔ̱nydun la thok li yɛn ciaŋ li yɛn a woc. You know. Cäŋ ni mɛn lat kumɛ Kiir Mayardit jɛn ɣöö yɛn ɛŋu mi nhɔk yɛn ɛ ko̱r. Kɛ la bi ba na bi näk yɔm mi ci na ci Nuɛr kul wee kukɛ lɛ respond. Ki dee ni SPLA-IO tin ten wɛn ɛmɔ kukɛ lɛ respond lɔ wä kɛn ko̱r. Ba lat ɛ nhɔk Nuɛr nhɔk kɛn ɛ ko̱r. So ɛn ɣöö yua̱t kɛ kɛ mac dee na yua̱t mac. Mi nhiam, mi lɛɛr cuc nɛ kɔn thi̱n la thuɔ̱k kä nɛ kɔn. You know, mi cuc kɛn. Kä tekɛ piny Kiir Mayardit ɛ kɛ ku declare ni wä kɛn cikɛ nɛ Kiir Mayardit kɛ mi dɔ̱ŋ ti yɛn kɛɛl kɛ enemy. Kä jɛ nɔ cu yɛn thi̱n näk buɔth jɛ ti rɛy pi̱i̱ni ŋu mi nhɔk yɛn bia cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kumɛ mi ci yɛ nhɔk kä ci yɛ lätdikä. Mi ci wä nhɔk jɛn. So mi cuc na cɛ gua̱a̱th dhin dee na ca̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ. So ciaŋ mi ci ni mɔ Nuäär dee kɛ ca̱r. Right now kä Nuääri ŋäc kɔn diaalɛ la lɔcdan la jiɛth ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö ɛŋu mi nyieeny Nuääri kɛ jɛ kamnikiɛn kä gua̱n tɛ̈riɛn jɛ nɔ tëëdhin gua̱n tɛ̈riɛn ɛ Kiir Mayardit ramdan ɛ näk kɛn ciaŋ kɛ wär kɛn cäŋ dɛɛr mi ci ri mi dan ŋäc kɔn. Kɛn Nuääri ɛ mi jiääk. Ɛ Nuääri ɛ ɣöö ɛ Nuääri ɛ kɛn ɛ pal ɛ ko̱r. But mi ji̱n guic rɛydɛ kɛɛliw ala lɛr ci da̱r ci tekɛ ten mi di̱i̱t. Gua̱th mi nakä yɛ gua̱n tɛ̈run yɛn kɛ mi nyieeny yɛn näk yɛ rɔ̱dun kä rɔ̱dun kɛ kui̱ position ni. Mi ɣöö cuc naath yɛ cuc kɛ cia ruac kɛ kɛ nɛy ti kɔn cuc. Thilɛ piny Kiir Mayardit kɛ ɣöö thilɛ ram ni Kiir Mayardit cɛ dee cuc kɛ ɣöö moc Kiir Mayardit moc jɛ yio̱w. So mɛn tuɔɔk jɛ nɛ. Nɛy ti kɔn ruac ɛn ɣöö ci na dee gaak kɛ dec ni, kiɛ dec ni SSPDF kɛ nɛy ti kɔn jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö yɔm mi ca kɛ jiök ɛn ɣöö ca muc kɛ order wiaa nakä Nuäär bikɛ jiɛn bikɛ wee. Yɔm mi Nuäär gaŋ kɛ rɔ̱diɛn ba wee yɛn Nuäär cuanɛ kun lɛl ti nɛ mɛnɛnɛ. Ɛ wa yɛ nakä, but cua run mobilize, cua run rialikä. But kä na nɛy diaal puɔ̱ny in becɛ. Thilɛ gua̱a̱th mi, thilɛ nɛy ti mɔ ci puɔ̱ny in cɛ becɛ. So nɛmɛ go̱o̱rɛ guic kɛ Nuäär carɛ nhiam. So nɛmɛ, mɛn bia ŋa̱c jɛ nɛ. Kɛ jɛn kui̱ kä mi ci tuɔɔk ni. 'Cause ci kɔn ŋa̱c already cɛ tuɔɔk, ci ko̱r yɛ tuɔɔk kamdiɛn. Dee kɔn lar ɣöö Nuääri carɛ. Yɛn Nuääri kɔn ti kä Bentiu carɛ. Ɛn ɣöö tëk Nuääri ɛ kɛl. Mɛni nɛy ti kɔn ti wi̱i̱n kɔ̱kiɛn. Kä Nuääri tin gua̱c kä rɔ̱diɛn diɛw jɛ cia report ya nööŋ cia ŋa̱c kä Fangak bä. Nuääri te kä Fangak bä cikɛ thiay. Ci tha̱a̱ŋ in cikɛ thiay. Cikɛ wëë kä kumɛ Kiir Mayardit. Luc kɛn thuk mäcni, luc kɛn kɛ Nuäärikiɛn. So na, right now, mi yɛn guic yɛn ɛ Nuääri ta̱a̱ tekɛ kɛmɛ. I don't understand it, me personally, 'cause run diaal ɛ jɛn ɣöö Nuääri kɛ mät. Ca nhɔk, ci Nuääri cɛ cak nhɔk ɛn ɣöö dee Nuääri dee kɛ mät. Kä walɛ jɛn gua̱a̱rdan ti tëkdan tëë thi̱n. Ba kɔn kulɛ näk kɛ gua̱n tɛɛr kɛ dup ti gööl, kɔn tɔ̱ni ci kɔn go̱r ɣöö dee kɔn mat. So nɛmɛ mi bi kɔn diaal ɛ ŋa̱c. You know. Märɛ diɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ko̱rɛ ci tuɔɔk kä Kaljak Payam kä Rubkona County, mi la Unity State, kä Bentiu kam SSPDF kɛnɛ SPLM-IO. Nɛnɛ jɛ. Gua̱a̱th ɛmi, ŋot ɛ nyiny SSPDF thi̱n kɛnɛ SPLM-IO. Kä gua̱a̱th ɛmɛ kä Rubkona, cɛn mi ŋäc kɔn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ wa SPLM-IO kä ruaadɛ. So mi jiɛn i̱ gui yɛn ɛ, dee lɔcdan derɛ jiath ɛlɔ̱ŋ. Tha̱a̱ŋdan gua̱a̱th ɛmɛ nyieeny kɛn kɛ dee ni SSPDF. Tha̱a̱ŋdan gua̱a̱th ɛmɛ kɛn ɛn a nyieeny kɛ dee ni SSPDF. Ma kɛn a gua̱a̱th juɔc kɛn a kueth kɛn a kä social media kɛn. Ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r gar Nuääri ci kɔn thil luɔt. 'Cause mi da̱k kɛ yɛ. Kä jɛn ɔ bia bi ŋaŋ ni ɣöö ci kɛ yɛn i̱ ti mɔ dɔ̱ŋ dee ja̱l kɛɛl. A ben jɛ ɛlɔ̱ŋ. Nɛnɛ mëëdan ëë kua lat tɛ̈t kä Upper Nile. Kɛ jɛn cäŋ dhiec jɛ dan mëë ci kɛn ɛ lat te bec bec ɛlɔ̱ŋ. Gua̱a̱th ëë ruac kɛ thi̱n. Mëë ruac kuäär yɛn ruac ɛ thi̱n. Mëë ci Nuääri cikɛ rɔ̱diɛn surrender kiɛ Nuääri ci jiɛn kä Fangak, kä ni Fangak. Tin ca jɛ go̱r ɔ bi kɛn kumɛ Kiir Mayardit bi kɛn ɛ join. Kumɛ mëëdan ëë na gatkiɛn. Kɛn ëë ti kɔn tëë ci thiac ci mɛn liŋ kɔn ɛ. So kɛn ëë ti mɔ dee kɔn lar nɔ maybe car dak kä kɔn kɔn Nuääri, 'cause ram mi ci näk bi rɔɔdu wä ri̱t dämuɔɔr dɔ̱ŋ cia gua̱c ɛn gua̱th ɛmɔni. Kɛ ɣöö ca i̱ muc kɛ yio̱w go̱r yɛ kun i̱ diaal ku convert ba Kiir ba jɛ lätikä. Kä ji̱ ramdan näk nɛɛkun. Bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Wut tet kä mëë ci ruac. Wut tɛt kɛn ɛmɔ cɛ ruac ɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ. Jiök na yɛn Nuäär cam yɛn i̱ yili, cam yɛn i̱ juac yiër. Nɛmɔ ciɛ kuän. You know, ɛn mi tekɛ nɛ ban jɛ share bi kɔn nyuak kɛɛl. Right now nɛmɛ kä ruaadɛ kueth kä ruaadɛ, you know, mi ruac cɛ kɛ video diɛn ci kɔn diaal guic. Ɛn nɛmɛ bɛ jɛ lɔŋ. Nɛy rɛ kɔn ci thiac kä kumɛ SPLM-IO kɛ nɛy rɛ 124. Kɛ gaat Fangak kɛn diaal. Kɛn i̱ Fangak. Jiɛn kɛn kä kumɛ SPLM-IO. Ca kɛ mat kumɛ. Tɛ̈rɛ ci rɔ mat ja̱a̱ni mɛn cɔal Agwelek. Kä Agwelek tɛ piny wut mɛ cɔal kɛ mɛ, Johnson Oluny. So Johnson Oluny ɛ jɛn ti kɛ diɛ jɔni. Mi guic kɔn ta̱a̱ dan lɛn ŋuan rin kɛ jɛ, of course, dee kɔ la Nuɛɛri ti kɔn kɛ riɛk. Riɛk dan ɣöödi. Thilɛ kɔn unity. Thilɛ kɔn ciaŋ pɛlɛ piny. Ala kɔn gui̱ny ni rat rɔ̱diɛn ɣöö jɛn dee kɔn nuŋ mal, cu pa̱nydan ci kɔn gui̱c ɛn ɣöö tëë mal dee ben. Bɛ jɛ puɔl mi kua kɔn puɔl kɛ jɛ tämɛn ɣöö jɛ SPLM-IO kumɛ cieŋ Nuɛɛri kä ruaadɛ. Ɛ kueth kɛn a tɛɛt, kueth kɛn a juɔ̱ɔ̱r diaal, mi ji̱ ram mi tëk wi̱cdɛ puc. Cäŋ lɛl dunia lɛ cuɔm dikɛ nɛy tɔ̱ ci dee wuthin. A kɛn dee in kɔn in yi thiay kä Fangak. Ɔ kɛ dee in wut kɛ mi cual kɛ Fadhal. Fadhal ruac kɛn wut cual i̱ Tut Mawi̱i̱. Kɛn ci riɛn mat kä dee ni tɛɛn tin cual Agwelek. A tin te piny wut cual Paromi. Paromi jɛn te piny Johnson Oluny. So jɛn ta, jɛn humiliation dan lat kɛ kɔn Nuɛɛri. Mi mɔ ci kɔn nɛn. Kɔm nɛn kɔn diɛw dee kɔn car loŋ. So jiɛth lɔcdä loŋ kiɛ jiɛth lɔc nɛn diaal bäkɛ tin kɔn lɛ Nuɛɛri kɔn kɛ mi gat Nuɛɛri la thuɔ̱k mi ŋäc mi da̱a̱ lɛ rɔɔdɛ kiɛ nɛy ti kɔn di la Nuɛɛri. Yɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ ciaŋ mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. Wuni Nuɛɛri ci kɛn lɛ diɛɛr this time. Gui̱c ni mi wëë kä ji̱ mi la kuän kä ji̱, you don't care about tomorrow what will happen. Kua mat yɛn ɛ jɛn jɔr. What about the time? Gui̱c ɛn ɣöö ɛn cuɔ̱c mɛ bɛ te thi̱n forever. Gui̱c ɛn ɣöö ci bi loc wec Nuɛɛri. Bɛ jɛ lɔ̱ŋ. Nɛy tin kɔn juɔ̱r kɛ yio̱w kɛnɛ ti kɔn yar kɛ dhɔran kɔn Nuɛɛri, 'cause mi ram mi ka̱n moc kɛ yio̱w diɛ jɛ cɛ dee thiay, cɛ dee wëë kɛ kum nɔmɔ. So kui̱c ɛmɔ ɛ dee kɔn ŋa̱c kɛ ɣöö ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Kɔn la kɔn ɛ yuɔ̱ɔ̱thkɛ kɛ yuɔ̱th mi jiääk ɛlɔ̱ŋ, then after that ba kɔn ɛ päl. Thil ram mi mɔ mi la diɛɛr kɛ kɔn. Mi guic kɔn wanɛ kä duŋ Doctor Machar. Kɛ luk ëëdan ëë ca luk Doctor Machar diɛw ci kɔn diaal ɛ ŋa̱c. Kɛ ja̱a̱ŋ cäŋ ni conversation ikiɛn lät kɛn kɛ online. All their live show. Ŋä lat kɛnɛ Riek Machar. Dee jɛ dhil yɛn. Tëë ni kɛ Nuɛɛri bä ti kui̱c kɛ ŋuak lat do̱ Nuɛɛri dee jɛ yɛn for life. Kui̱c ŋuan mɛn cuali kui̱c ŋuan ilo̱ŋ kä Nuɛɛri cɛ ben kä kɔn. La ram dan ci mi jiäk ciɛ la guic kɔn ni ram mi gɔaa ko̱ tëë tha̱a̱ŋ nath lat kɛ Riek Machar jɔ̱ɔ̱r lat kɛ ni ɣöö dee jɛ yɛn for life, ɛ dee yɛn kɛ fek tëk diɛn kɛɛliw. Kɛnɛ ce̱tkɛ rɔ tɔ̱ kɛnɛ kɔn ɛ yar kɛ kɔn, kɔn la kɔn raan ɛ guic mi cɛ mi jiäk rɛl bia i̱ thilɛ Riek. But there are issues ko this type of people ci kɛn bi pɛl ɛn ruacdiɛn ɛ jiäk ɛmɔ mi ka̱n ɛ kɔn kä jɛn ɔ tekɛ ni rɛy Nuɛɛri. Ɛ nyɔk benefit diɛn kɛɛliw ben ni kä Nuäär. Thar in kɛɛliw tëë ni kä Nuäär. Kɛ run ba wä pɛl Nuäär a thilɛ Riek, just thilɛ problem. So nɔmɔ run, you know, a bi kɔn guiɛ lɛ thilɛ Riek, thilɛ mi ca lat ram mɔ. How derɛ kul thil Riek dɛ. Riek tëë thi̱n. So Riek ni ɣöö kɔn ram mi ci mi jiäk lat canɛ jɛ guic ɛ lo̱c cɛ mi jiäk cɛ lat, kɔn ci guic ɛ lo̱c cɛ mi gɔaa cɛ lat. Then ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan banɛ nyin kɔn banɛ kɛ thuk kɛ jɛ. Luk ɛ dan ɛ ca luk ɛn walɛ banɛ wee kä luk ɛ dɔ̱diɛn la luk ɛn ba luk kui̱ First Vice President Doctor Machar Teny Dhurgon. Ɛnɔnɔ, ba luk di ba nyɔk mi luɔk jɛ walɛ. Kɛ nhiam, canɛ min recap canɛ jɛ mi la luk ɛ dan ɛ ca luk kɛ kɔn in tëë ci wä. Ɛnɔ ram mëë dan mëë ca naŋ gua̱a̱th luɔ̱k kɛ kui̱ Doctor Machar kɛ nendɛ. Nen kac kä mëë wee lat kɛnɛ nɛɛkɛ. Ŋäc kɔnɛ, Doctor Machar ca gɔny kɛ nɛɛkɛ da̱ŋ bärɔw. Ɛnɔ, ram kɛl mi la bodyguard ɛ ɛn, wut ɛ cual kɛ General David Majur Dak mëë ca näk. La kuäär di̱t ni SSPDF. Mëë ti rɛy wec kä Nasir. Ɛnɔ, ɛ ram mi dan ɛn lat nin kɛ kui̱ kä tëë kɔn ɛ cio̱diɛn la̱a̱t. Gua̱a̱th ëë cɛ ruac thi̱n. Kɛ ɣöö jɛn tëëkɛ ŋi̱ny mi di̱i̱t thi̱n. Cɛ lat ɣöö nɛnɛ ɛn wut ɛmɔ. Ɛ jɛn nɛnɛ jɛn Doctor Machar. Ɛ jɛn cikɛ ruac kɛnɛ David Majur Dak kɛ gua̱a̱th ëëdan. Cikɛ ruac kɛ telephone. Ɛnɔ kä ruac kɛn kɛ kɔr kä mëëdan mëë ca Nasir mëë ca jɛ kɛp. Ɛ kɛn i̱ nɛnɛ ɛn wut ɛmɔ jɛn i̱ ca kɛ jiök ɛn ɣöö i̱ ca Majur ca jiök ɛn ɣöö dibabnikun da̱ŋ ŋuan tɔ̱ni bia kɛ da̱a̱k. Bia kɛ da̱a̱k. Bia tha̱a̱ŋ yɛn bia kɛ ka̱m kumɛ SPLM-IO kä tha̱a̱ŋ yɛn bakɛ ka̱m ŋuɛ̈ni Nuɛ̈r kiɛ bakɛ ka̱m Nuɛ̈r White Army. I̱ bi kɛn kɛ wä da̱a̱k i̱ ca kumɛ SPLM-IO ca jiök ɛn ɣöö bikɛ dibab kɛl bi kɛn a ka̱n dibab da̱ŋ diɔ̱k bakɛ ka̱n ɛ Nuɛ̈r White Army. Ɛ cɛ lat ɛn ɣöö i̱ ci Doctor Machar i̱ jɛn i̱ cɛ dibam tɔ̱tɔ̱ cɛ kɛ rialikä. Ɛn ta̱ŋ ni tɔ̱tɔ̱ni i̱ cɛ kɛ da̱a̱k ɛ gua̱a̱ diɔ̱k bakɛ dhil ka̱m ŋuɛ̈ni Nuääri kɛl, ba ka̱m SPLM-IO kɛ jɔwdan ci kɛn la̱t. So jɛn ta̱a̱dan cɛ la̱t kɛ jɛ nɔnɔ. Kɛ kui̱ kɔ cɛ lat ɣöö ci Doctor Machar cikɛ ruac kɛnɛ General Majur Dak. Ɛ jɛn yɛn mi yɛn mɛcɛ ti wi̱i̱ yɛn kɛ thop kɛ dibam ni thilɛ mi ba lɛl yɛ ca yɛ bi näk ba yɛ päl yɛn diaal mɛn bodyguardnikun. Ɛnɔ ɛ jɛn mi daanɛ ci Doctor Machar lat kɛnɛ Majur Dak. Ɛnɔnɔ. Jɛn ɛn wɛn mɛ mëë ca rɛy nhial ca jɛ no̱o̱ŋ ca nɛy kueŋ rɛy nhial. A lo̱ dee kɛ naŋ rɛy nhial ɛ jɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Cu ko̱r yɛ tuɔɔk. But kɛ nhiam tëëkɛ report mi cɛ lat before that. Ɛ jɛn i̱ ci kuäär dec ni SPLA-IO wut ɛ cual kɛ Brigadier General Kuaŋ mi Yɔŋ. Ɛnɔnɔ. Ɛ General Kuaŋ mi Yɔŋ ɛ jɛn ɛ cɛ lat ɣöö cɛ wä gua̱a̱th ëëdan ɛ ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n ala barrack kiɛ garrison. Ɛ cɛ dibam ni cɛ kɔn nɛn. Kɛn gua̱a̱th ɛmɔni ɛ jɛn i̱ cua General David Majur Dak cua i̱ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ. Ɛ mec ku diaal tin tekɛ ji̱ wen kä radio du wa tëëkɛ long range radio mi tekɛ jɛ. Kiɛ kuakɛ diaal tekɛ jɛ bɛ kɛ thop bɛ kɛ ka̱m kumɛ SPLM-IO. Ɛ jɛn i̱ ca kɛ naŋ ɛ wut ɛmɔ ɛ kɛnɛ ŋuɛ̈ni Nuɛɛr White Army kɛn tëë kɔn i̱ ca riɛn la̱t ɛ kɛn. A jɛn i̱ mëëdan mëë ci riɛn nhial ci nyuur mëë ci tuɔɔk. Jɛn ni kɛ naŋ nath ɛ kɛ General Majur Dak kɛ General Majur nɛy tëë kɔn tëë kap kɛ jɛ kɛ di̱t ni SPLA-IO. Ni kɛ cuɔpdiɛn ɛnɛnɛ gua̱a̱r riɛn nhial wa wen ɛmɔ cua mac cua i̱ lɛp. Jɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɔ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan tuɔɔk kɛ lia̱a̱ David Majur Dak kɛ nyɔk i̱ cu ŋuɛ̈ni SPLA-IO kiɛ di̱t ni SPLA-IO cu kɛn Majur cu yuɔr piny. Jɛn i̱ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan li̱w kɛ Majur. Jɛn i̱ kɔn ni ti kɔ̱kiɛn wi̱n i̱ cu kɛ rɛy nhial. Ɛnɔnɔ. A jɛn i̱ ca jɛ yuɔr piny i̱ ci kɛn ɛ yak. Cua i̱ duac mac kä cua General David Majur Dak cua i̱ näk ɛn gua̱a̱th mɔ. Jɛn i̱ cɛ rɔɔdɛ bar, but jɛn kɛn wee kä ŋa̱t kä rɛy nhial. Cɛ rɔ yo̱ bar, then bar ɛ rɔ, jɛn i̱ ca yɛ wä kɛp. Ca kɛp ɛ kumɛ SPLA-IO. But jɛn kuɛlɛ la Nuɛr White Army. Jɛn kɛ kɔr mëë ca kɛp ca jiök ɛn ɣöö ji̱n ca jɛ bi näk. Ji̱n ɛ bi yio̱w ti cuɔp kɛ 10,000 US dollar bikɛ yuɔr piny. 10,000 US dollar mi wakä yuɔr piny ɛ ciɛ mɔɔri bi nɛ i̱ päl ci nɛ i̱ bi näk. Jɛn i̱ cukɛ ruac kɛ ciɛ mani, cu ciɛ mani jiök ɛn ɣöö ci nɛ 10,000 US dollar ci nɛ i̱ bi luäŋ. 6,000 US dollar bi nɛ kɛ luäŋ. Kɛn 6,000 US dollar tɔ̱, ɛ jɛn i̱ cuakä ka̱m nɛy ti kɔn la Nuɛr White Army, nɛy ti kɔn ɛ ka̱p kɛ wut ɛmɔni. So right now, ruac kɔnɛ, wut ɛmɛ cɛ ruac cɛ nyin ka̱a̱cni kɛ cɛ kɛ lat. Kɛ ɣöö jɛn i̱ ti diaal ëë kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn ŋäc Doctor Machar kɛ. Jɛn i̱ ci Riek Machar cɛ tekɛ tet kä mëëdan ɛ tuɔɔk i̱ cɛ ruac kɛnɛ General Majur, i̱ kɛ ɣöö ca jɛ bi näk, bɛ̈ny ni mec ku piny, ɛn ɔ bo̱o̱k kä rɛy nhial. So mi lat ɛn ɣöö ti Riek Machar tëëkɛ riɛk i̱ ji̱ Riek Machar i̱ ji̱ ramdan ɛn ku lia̱a̱ ku tuɔɔk kɛ wut ɛmɛnɛ. So rɛ ti kɛ nɛn kackä mi ruac kɔnɛ. So ni walɛ kɛ jɛn cäŋ kä bärɔw kä pay kɛ ruɔ̱n ki̱n da̱ŋ rɛw jɛn da̱ŋ rɛw bäkɛl ti kɔn thi̱nɛ. Ba mi cɔal i̱ cross examination ba ji̱ lat. Kä ruany diaal kɔn cɛ lat ba wä thiec kɛ kɛ. Ɛn ŋa̱th jɛn ɣöö dɔ̱ŋ ba thiec kɛ ni ɣöö kä yio̱w ca ku naŋ kɛ channel ɔdiɛn ɛ ri̱n nhialdiɛn naŋ kä kɛ jɛ mɔ ba kɛ naŋ kä Nasir. Kä ti ko̱o̱t tëë thi̱n cup kɛ di kä ŋa mëë ca ka̱m yio̱w. Kä receipt diɛn ja̱a̱ni bä kɛn all this thing dɔ̱ŋ bɛ tuɔɔk. A nyɔk ɛn ruac kɛ Dak Machar bä kɛnɛ Majur bä dɔ̱ŋ ba thiec bä ɛn ɣöö evidence ka̱n record ja̱a̱ni, 'cause thilɛ mi lɛ rɔɔdɛ baŋ. Then bɛ record bɛ jɛ nyuɔ̱th mi ɛ thuɔ̱k and then ma yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛ mi ɛ thuɔ̱k. So a jɛn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ right now ruac kɔnɛ. Ɛn walɛ, bɛ la jɛn session jɛn diɔ̱k wi̱cdɛ bäkɛliɛn. Jɛn diɔ̱k wi̱cdɛ bäkɛliɛn, kä luk First Vice President Doctor Machar Teny. Kiir Mayardit cɛ go̱o̱r tëë mal mi dee ben ci rɛ mi ŋäc kɔnɛ. Thilɛ mal mi go̱o̱rɛ. Jɛn mi nɛnɛ tämɛ, Wec kɛɛliw tëë nhial. Ko̱ri ka thi̱n. Mɛn bi tuɔɔk kɛ gua̱a̱th in bëë thil ram ŋäcä. Kɛ ɣöö Kiir Mayardit cɛ go̱r ɣöö dɔ̱ŋ tëë mal mi dee ben. Lar jɛn ɣöö nhɔkɛ mal, but cɛ mal cɛ jɛ nhɔk, thilɛ mal mi a thi̱n. So nɛmɛ dee la agenda ni dee nyuak kɔn kɛl. Nɔ ɛn banɛ jek kä tin kɔ̱kiɛn tin bëë. Bi jɛ pär wi̱c jɛn ɣöö ji̱n bi channel bi jɛ support, bia te mal.